This is the part 2 of the video I did before, where I said that people in Africa should, like, make them dey take am easy with we wey dey abroad. As I said, Europe is not for children. Europe no be where dem dey talk say, "I dey go, make I go come back just now." Abroad no be where dem dey talk say, "Daddy yareba, mommy yareba." So many people don enter abroad, enter road, they never even reach the Europe. They lost their papa, they lost their mama. So many people enter this abroad, husband no dey for them, wife no dey. Some leave their wife for Africa. Before they go come back to spend many years, say they wan go back to Africa, go see their wife. Wife don already waka yo. Oh, I mean, why some young ladies wey enter abroad, no husband. Some wey even see husband, no children. Ewebo, eke na ta wey e dey, baba yareba. Africa people, I'm talking to you. Europe is not a day job. Europe no be wetin dey easy for person. Make una dey pity people wey dey abroad. Una see as I fold my hand. I know why I fold my hand dey do this part 2. Because we have seen it all. Make una dey pity. Person wey dey abroad go put ass for ground. 10 years, 15 years, the person no never build am finish. Person wey dey Africa go put ass for ground, under 3, 4 years, the person go build am pack enter. Get feeling. I laugh in Spanish. Make una dey pity who dey abroad. A lot of our brothers, our sisters, their hearts, they're begging. You go reach some supermarket. Some of our brothers dey domot. I go look them, I go shake my head. I'll say the father, the mother, siblings, they don't know how this man is getting his money. Maybe this man go come send 20 euro. Maybe 20 euro now, 10,000, 15,000, send go give one person. You say na only 10,000 na he send come give me. Oh my, easy. E no easy. Some of our men there, they are in Fabrica. Forget about the women o. They are living the life in abroad is something else. Make una dey pity the people wey dey abroad. Abeg. Abeg.